O baengh orn mienh muoz-doic aac, yie ih hnoi longx hnyouv haic, ninh mbuo nyei aengx bieqc naaiv Facebook fai YouTube daaih buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie oix gorngv taux longc zinh longc nyaanh nyei jauv. Mv baac naaiv deix gorngv taux longc zinh longc nyaanh nyei jauv se maaih deix yie dorh wuov janx-gorx nyei faan daaih benx mbuo mienh waac oc nor. Ninh mbuo nyei maaih deix nziex gorngv daaih mv nangc tongx dapc fai orqc. Mv baac yie oix gorngv taux se gorngv taux longc nyaanh nyei jauv naaiv longc jienv nyei orqc. Ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev weic laaix zinh nyaanh nyei jauv orqc hmuangv doic, ninh mbuo nyei maiv baengh orn, weic laaix zinh nyaanh nyei jauv gorngv cai-doix bun nqoi yaac maaih nyei. Maaih deix weic laaix zinh nyaanh nyei jauv, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh mbuo nyei maiv horh nor yaac maaih nyei orqc. Nor ih hnoi yie oix tov mienh muoz caux jienv yie juangc jienv muangx deix yie gorngv taux ninh mbuo nyei longc nyaanh nyei jauv. Yie duqv fiev njiec naaiv ninh mbuo nyei computer daaih, liuz yie doqc daaih mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv, caux jienv corngh oc mienh muoz aac. Gorngv daaih benx longc yaac longc, gorngv daaih maiv benx longc se la'guaih muangx a'nziaauc oc mienh muoz aac. Nor lomh nzoih tengx jienv muangx oc. Ninh mbuo nyei zinh nyaanh naaiv za'gengh longc jienv nyei orqc. Maiv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung yaac longc jienv nyei. Nor ninh mbuo nyei, mv baac longc gauh jienv jiex se ninh mbuo nyei hnamv lorqc. Hnamv naaiv gauh jienv jiex zinh nyaanh oc mienh muoz. Hnangv nor mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx, tengx jienv corngh, tengx jienv tingx oc. Za'gengh zien nyei taux mbuo daic nyei hnoi, zinh nyaanh ndongc haaix camv yaac maiv haih dorh mv duqv mingh. Mv baac haaix hnoi mbuo maiv maaih zinh nyaanh, ziouc haiz kouv gau hnangv daic mi'aqv nor. Zinh nyaanh maaiz mv duqv hnamv, mv baac haaix hnoi maiv maaih zinh nyaanh, mienh ziouc maiv hnamv mbuo. Zinh nyaanh yaac maaiz maiv duqv m'njormh, mv baac haaix zanc maiv maaih zinh nyaanh nor, youc bueix maiv haih njormh. Zinh nyaanh maaiz maiv haih duqv sin-sux wangc siangx. Zuov duqv henv wangc siangx, youc dorh zinh nyaanh mingh zaux. Zinh nyaanh zoux bun mienh hngongx mienh haiz guai, weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo butv zoih. Mv baac haaix zanc mienh guai mienh maiv maaih zinh nyaanh, ziouc haiz ninh ganh benx mienh hngongx mienh. Zinh nyaanh maiv zeiz zoux duqv nyungc-nyungc, mv baac nyungc-nyungc ga'naaiv youc qiemx zuqc zinh nyaanh maaiz. Zornc zinh zornc nyaanh maiv hnamv longx, laaic gorngv hec. Zuov duqv nzengc zinh nzengc nyaanh, aengx oix maaih zornc gau nyaah siangx njiec. O mienh muoz aac, mbuo saaiv zinh saaiv nyaanh yiem mbuo nyei hmuangv doic mbu'ndongx qangx fai mbuo ganh yaac zeiz, maiv gunv gorngv dorng jaa fai benx nduov nyei kungx-sin mienh orqc, yietc zungv se longc jienv fih hnangv nyei. Mbuo kungx-sin mienh yaac oix zuqc haih siou nyaanh, yaac oix zuqc haih longc nyaanh. Haih longc nyaanh se longc duqv horpc dongh mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv. Mbuo haih zaanv nyaanh, mv zeiz gaatc oc. Yie gorngv naaiv mv zeiz gaatc fai njapv oc. Haih longc duqv horpc fai haih zaanv. Jiex daaih mbuo maaih cai-doix nyei mienh orqc, za'gengh zien nyei. Mbuo i hmuangv nqox oix longc haaix nyungc, mbuo yaac oix zuqc jiu tong mbuox mbuo nyei auv hiuv, gorngv, Ov, meih maa, ih hnoi yie haiz oix longc naaiv longc wuov, yie buatc mbuo qiemx zuqc nyei. Se gorngv auv nqoi eix nyei, mbuo i dauh longc daaih, ninh yaac nduov nyei maiv lamh dorngx goix orqc, i hmuangv zungv a'hneiv nyei longc daaih. Hnangv naaiv mbuo zoux m'jangc dorn, mv baac mbuo yaac oix zuqc nduov nyei caux auv caangh laangh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo m'jangc dorn aqv, junh zeiv mienh aqv, mbuo zornc daaih nyei nyaanh oix longc haaix nyungc ziouc ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux dorh mingh longc. Maaih ziex nzunc ziouc longc maiv horpc, longc daaih yaac mv tengx mbuo, yaac mv tengx mbuo nyei hmuangv doic. Dorh zuqc mbuo nyei auv maiv a'hneiv yaac zoux bun mbuo fih hnangv nyei, maaih la'nyauv nyei sic orqc. Hnangv nor, m'sieqv dorn naaiv bung yaac fih hnangv nyei. Gorngv meih oix longc haaix nyungc meih yaac zuqc mbuox meih nyei nqox, mbuox liuz se daaih lomh nzoih longc. Longc daaih nor mbuo yaac maiv dorngx gorngv waac orqc. Hnangv nor mbuo i bung naaiv, mbuo longc zinh longc nyaanh nyei jauv naaic oix zuqc mbuox doic hiuv orqc, mv dungx bingx jienv longc orqc. Nduov nyei, haaix nyungc haiz qiemx zuqc nyei, gengh haiz qiemx zuqc aqv, oix longc. Mbuo caangh laangh liuz maaih maanc longc yaac mv zaih orqc. Nor tov mbuo mienh muoz-doic mv dungx bingx jienv maaiz ga'naaiv oc. I hmuangv mbuo oix longc haaix nyungc lomh nzoih caangh laangh liuz, lomh nzoih longc nor gauh longx jiex. Mv gunv jangc dorn zornc daaih nyei nyaanh, yaac daaih benx m'sieqv dorn nyei nyaanh. M'sieqv dorn, m'sieqv mienh zornc daaih nyei nyaanh yaac benx jangc dorn nyei nyaanh, weic zuqc mbuo benx i hmuangv mi'aqv. Mbuo i dauh benx yietc dauh mi'aqv. Liuz mbuo zuqc horpc fim, horh nor, dongh eix nyei, dongh faaux dongh njiec. Mienh gorngv maaih jorm maaih namx, mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh. Liuz hnangv naaic mbuo njien-youh lomh nzoih caux jienv njien-youh, maaih zinh maaih nyaanh lomh nzoih caux jienv longc. Gorngv maaih nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih nduov nyei caux jienv lomh nzoih diev. Liuz hnangv naaic mbuo i hmuangv longc zinh longc nyaanh, mbuo oix zuqc nduov nyei hnamv. Mbuo corngh liuz cingx daaih longc orqc. Maaih ziex nyungc naaic, mbuo nyei biauv zungv maaih ga'naaiv camv gorx ndui nzoih, mv baac mbuo aengx oix mingh longc jaa longc jaa orqc. Maaih deix mienh maaiz lui-houx orqc, gorngv nyungc zeiv hnangv oc. Mienh muoz, mv zeiz gorngv haaix dauh oc. Gorngv taux nyungc zeiv hnangv oc. Lui-houx zungv maaih zuqv nyei, dongh mbuo an lui-houx nyei dorngx zungv ndui gau zietc nzengc aqv. Zungv maiv dorngx kuangx aqv, kuangx gau naaic buangv nzengc aqv. Mv baac mbuo corc aengx mingh maaiz jaa orqc. Liuz naaiv se gorngv taux mbuo longc zinh longc nyaanh nyei jauv se nduov nyei, oix zuqc nduov nyei, hnamv longx nyei, corngh longx nyei, mbuo maaih maanc longc yaac mv zaih orqc. Nor mbuo tov mbuo lomh nzoih Iu-Mienh orqc, nduov nyei zoux hnyouv jangv nyei, nduov nyei meih nzie yie nzie meih. Tov mbuo butv zoih butv zieqv wuov deix, yaac nzie deix mienh jomc mienh. Nduov nyei mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih yaac mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo za'gengh cuotv qaqv nyei zoux gong lorz hopv lorz nyanc mv baac yaac zornc mv gaux nyanc yaac maaih nyei. Maaih deix cuotv seix daaih buoz-zaux mv nzoih, jomc kouv gan naanh yaac maaih nyei, ziex nyungc nyei mienh muoz. Mv baac mbuo dongh wuov maaih zinh maaih nyaanh wuov deix, mbuo zoux gong kouv nyei mv baac mbuo yaac butv zoih butv zieqv maaih zinh maaih nyaanh. Jiex duqv mingh wuov deix, mbuo buatc taux guh hanh fu'jueiv fai buatc taux ndortv naanc mienh fai, mbuo yaac tengx ninh mbuo oc mienh muoz. Gorngv mbuo nyei laangz zaangc maaih haaix buonc mienh jomc ni, tov mbuo dongh wuov jiex duqv mingh wuov deix, yaac gorngv korv-lienh ninh mbuo, nzie deix ninh mbuo, gorngv hnamv deix ninh mbuo, tengx ninh mbuo henv jiex daaih oc mienh muoz. Ninh mbuo nyei haiz mienh gorngv gouv orqc, Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo tengx doic naaic za'gengh longc hnyouv nyei tengx orqc. Ninh mbuo haaix dauh Janx-Kaeqv doic oix zoux saeng-eix nor, ninh maaih zinh maaih nyaanh nor ninh njiec buonv tengx ninh nyei doic zoux saeng-eix. Nzunc hnoi ih jaax hnoi mbuo buatc zien nyei orqc, Janx-Kaeqv naaic za'gengh aav lamh deix buonv buonc naaic zoux saeng-eix orqc, weic zuqc ninh mbuo Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo laanh tengx laanh orqc. Gorngv meih maiv nyaanh nor, maaih nyaanh wuov dauh ninh tengx jienv maiv nyaanh wuov dauh, yaac tengx jienv za'eix, yaac tengx jienv nyaanh, tengx wuov dauh jiez gorn zoux saeng-eix orqc. Liuz hnangv naaic mbuo Iu-Mienh yaac maaih dorngx zuotc nyungc nor mbuo yaac oix zuqc zuotc nyei. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei nzie mienh. Mv gunv mbuo mv maaih, mbuo zungv haiz oix zuqc tengx mienh. Liuz hnangv naaic se gorngv mbuo jiex duqv mingh nyei, tov mbuo hnamv ninh wuov dongh jomc wuov deix, ga'naanh wuov deix orqc. Ih zanc yiem naaiv mbuo Laauh Guoqv, Meiv Guoqv, yiem ziex norm guoqv, Janx-Zei Guoqv, mbuo gorngv nzengc lorqc, norm-norm guoqv maaih mienh jomc mienh, maaih ndortv naanc nyei mienh, maaih deix benx mienh gox mienh, maiv fu'jueiv dorh maiv fu'jueiv goux, ninh mbuo nyei zungv lorz mv duqv gaux nyanc. Maaih deix maaih zei maaih naanc daaih, oix mingh buangh ndie-sai zungv maiv haih mingh. Liuz hnangv naaic mbuo dongh jiex duqv mingh wuov deix, tov mbuo laanh korv-lienh laanh. Mbuo yiem njiec mbuo nyei laangz, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei mienh muoz. Dongh mbuo jiex duqv mingh wuov deix wuov, wuov deix oix zuqc hnamv ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo maiv dorngx kaux, ninh mbuo mv baac oix maaih zinh maaih nyaanh nyei. Ninh mbuo mv baac ziouc oix wangc siangx henv nyei, mv baac maaih qangx ninh mbuo yaac butv baengc daaih. Tov mbuo lomh nzoih tengx jienv zorc wuov dauh baengc mienh, bun ninh longx daaih orqc. Diex hnoi taux mbuo gorngv maiv wuonc qiex, mbuo butv baengc daaih, mienh yaac aengx haih daaih tengx mbuo. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih, ih hnoi mangc mv buatc njang hnoi orqc. Mbuo haaix dauh yaac mangc mv buatc mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh lomh nzoih zoux hnyouv jangv nyei laanh nzie laanh. Mbuo zoux longx nyei jauv, nduov nyei, m'daaih duqv longx. Mbuo zoux longx duqv Tin-Hungh ceix fuqv, duqv lungh zaangc Diex nzie mbuo. Gorngv taux mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, lungh zaangc Diex oix tengx mbuo orqc. Hnangv naaiv ih hnoi yie gorngv taux longc zinh longc nyaanh nyei jauv se, nduov nyei tov mienh muoz, nduov yaac benx longc wuov deix yaac longc orqc, lomh nzoih longc. Gorngv daaih gorngv mv benx longc wuov deix, yaac se tov mbuo mienh muoz doic guangc nyei zuiz bun yie. Liuz mbuo hnamv cuotv haaix nyungc longx nyei za'eix, mbuo dorh daaih share, mbuo dorh daaih taan bun ganh dauh caux jienv hiuv orqc. Nor ih muonz naaiv benx nyei kuv ziangh hoc hnamv taux mv deix dorngx yie haiz oix gorngv daaih buangh taux mienh muoz doic. Laengz zingh mienh muoz zipv yie bieqc meih mbuo nyei biauv daaih muangx yie gorngv waac oc, mienh muoz aac. Hnangv nor nduov nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz doic. Nduov nyei ih hnyangx gorngv maaih baengh orn, maaih njien-youh orn-lorqc, gorngv zoux liangx zoux ndeic, gorngv zoux saeng-eix ni, gorngv nyungc-nyungc bun ninh bungx zuoqc nyei oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Nor dieh nzunc mbuo aengx zoix buangh jiex. Laengz zingh camv. Bye bye.